Different tao khai. Yang yang se mano kha. Yang yang obo onek bosor wngjak khana kotorma. Torma nai di. Bini tin number tong khe doro. Chibur bo malaio. Yang bo malaio. Ta bro nakha. O buphang ma tok sini. Oro buphai sini tao. Friends rokno haino hai tini onek din ni pore o nukjak phikha mobile kisa disturb tongkha, display kwlainai nosto wngmani aboni pore swlamjakya rang kwrwini bagwi khe swlamwi yakwi nakha khe tini theke borok ni kwtal khulukmani tini thike norok nukphirano regular tini hinkhe chwng yang ban bosok sokpaijak kuisa romlaina hinwi naidi oro kuisa romlaina bagwi ban bosok oro jagorok tongkho. Hwnkhe aro tabuk borok hogwi tongo, hogwi nai buborok rutugwi karinai ta. Chwng waisa romwi thangjak se aphuru mobile hamya ba aphuru chagwi manliya, mobile hamya wngwi nogo kwlaijak. Tini romlainai hinwi nokno phunukgwn hinwi phailai phikha taini hai khe phaidi nailaiya tini kuisa bwswk twi man. Aphuru to prai pasta malangkha, kotor kotor mangno tini bwswk twi man norok nugwi manano. Phaidi khe chwng romlaigwna tabuk. Rijak saka se bahari par ma wngnai. Borok bahari par wng thangya. Hwnkhe omo hai khe jabra terenai no ma roknai ta rokmani pore o bubuk nuknai khonok lai ta bai kheno. Chwng o waisa malam kha ayang saka o. Hwnkhe ayang thangnai kheno swkang ang khe. Tabuk yang sok bai laikha chwng o swkango romlangmani jaga o naidi. Aphuru prai pasta malangmani no 800 gram rok mangta kotor size mang malangkha. Aphuru guluk laimani chwng omo khulaiya kubuino tini nailai phikha ta tei bwswk mana tongkho. Khe aphuru romna kwrwng kwrwi se chwng khe haiphano malangkha tini khe mangnai player international ni kwrwng kuicha romnai rok. Omo masa, ubo masa. Khe bongno hire twi phaio tini. Bag tubujak omo, bag da sobung mana naigan tini. Hokdi, hokdi, age hokgo se na ko nung manai bubu. Puro magaja nang chikunsa. Jatra puila masa mani sipaikha. Kamo bwsa siko kotor tongnai. Phari khe ang bo tabuk bag rok berwi juta rok khukwi koprom ni gana bubuk mankha khe nongno phunuknai. Romphuru phunugo nongno chwng puila hakor rutugwi check khaina granta. Ba. Mankha. Kotorma blik. Iko nare. Utur, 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 kaham kha. Oke, em kemno. Em kemno sumarom nai. Omoro mangni masa phano manlaiya kho. Chwng bo kwnwi sis mano. Pharing khe friends, chwng tabuk koita mankha nailaigana chwng. Oro romnai mangnwi se kaham khra ma hai ang rwngya phano masa kumote kotor mankha omo. Okai hari bwskang twi phunugo nongno yang twi khe nukya le. Masa se kotor tai khe kwlwk kwlwk mangno. Iko omorong size ta. Naidi iko. Omorok teibo tono tongkho te. Omo simi se lai tesa hai khe manjak sio lai, mane hain jabra phili saka o kasajak ta. Omorok bai omo hai khe kwlai kwlai khe mankha hakor kuthugo kasa khono nangliya. Tabuk khe yang rutugwi tonglai phuru tai waisa. Oro maya hwnkhe ayang ta kaisa ban tongo ayang thanglai phini. O ban kotor tol to tongno. O ban kotor tola. Tabuk khe yang ta kaisa ban bwkhak thanglai phirnai. Borok kwbangma aswk bo wngya kho. Mamala mankha na pas soita hai rok. Khe yang saka o tongo mane agi malangjak no oro bo. Tini ma khe prai chikon size man kwlai kha. Kotor kwrwi. O thanai o swkango romphuru khe teisa kotor kotor ma manta. Tini khe kisa kwlwk kwlwk man mansio. Khe tabuk o jaga nailai phiya bono. Iko o bano, o bano romlaijak tabuk. Ang twi naiya, yang sak naiya swkang. Omo chwng o waisa mama jaga se abo. Aphuru aro no uko o bo tongma jaga malongo aphuru. Kotorma. Oro khe hakor chogwi simi lar chala khe manliya. Ima hai jaga o no bubuk ukui tongo ta, khichaui tongo. Hwnkhe omo hai khe twrwk twrwk khe jabra philnai khe manjago ta. Friends, tao khai yongla gebeng se mano kha. Yongla gebeng obo onek bosor wngjak khana kotorma. Torma naidi. Bini 3 number tongkhe doro. Chibur bo malaio, yongla bo malaio. Ta buro naikha. O buphang ma tok sini. Oro buphai sini tao. Ai. Wek sumuksu. Biya. Biya thokma o biya se bai thangsi bwlasa wasino. Omo hai yongla gebeng simi pho makha ba. 10 swk makha khole. Yongla gebeng bahan bang ble. Tini nwng kuchia ma suma saka de romwi modo makha. Duita. Nwng do romna bo? Ang romte. Bo kuchia romo se romwi tikring maya. Hakong khedar horo. Taisa por sarikha bono kaisa buddi rikha romna bagwi plus twi di hinwi. Plus sara romya manglak. Kuchia chikon chikon se. Plus bai sara sen male na. Ta ora ye mikhe hablo soma hing dokho bini kha. Thoi ko ang saka sako sako jabra rok mana nara. Lenglai khe romlai romlai mang pura dahar ligla ka yak torok khonglai mani. Yak to sana hamlaiya saja pabung dosu. Chonglai chogwi tongkho. Abo ai mikung haplo last o mai yangwi chogwi da turlai mai hanchir choklai su. Ai tho tho hamdi je ma ma kha. Gori time bo ko 3ta tamlai tongkha. Lengsuka mai bo khusuka. Kai tini mankha. Yong no no tini pura khulugwi nairwsini tini tam tam mankha. Phaidi khe bwskang twi camera open khayan. Iko naidi. Kucha mapswk legini gana. Dui, tin, char, pas, soi, satta. Kotor bai sikon bai khe satta. Omo kuchia po omo se nahar kuchia raijak. Khe laite masa mankha hakoro. Khe omo yongla gebang. Yongla gebang naidi ko kotorma. Thaising buphar yakung twrwk biya. Omo taklai watui jora khe nokha o nai chamrok. Tong khoti borok bano, watui jora khe yongla gebang chwng romna bagwi o bano phaio. O bano phai rom phlaio ta. Kaphor jora rogo baksa manjakmani baksa manjakya karjak rok obono khopjak di ko. Tongma to tong khoti bo. Mara gerok tong bla. Tho tho thanglai sinai. To to darok na bai de thanglai sinai khe. Tabukha ron manliya hinwi nai thanglai sinai. Mai bo khukya dibor kheklai silai tongkha 3ta tamlai tongkha khe ba. Tabuk thanglaiwi swlamlaiwi chalainai ta. Dol phano songwi chalai sinai bak thokliya. O jema biyang kotor ma hwnkhe ba ba. Jona mangni mangni thik omo. Hwnkhe tabuk omo thangwi se feast, khuklai yakwi feast khailainai. Kaisa jaga songwi chalainai ta. Khe tabuk chwng nogo thanglasinai. Thana swkang ta kaisa gana o hakor mano hwnwi khonogwi tongo bono. Kuchia da kuchia da hakor yak sogya hinwi khonok tong. Ba aswk yak kolok kasukya. Bini yak longma se 3 foot, a 3 foot yak se sokliya. Tei chini yak rok sok sini haija. Phone ba khe da. Khukliya hinwi chikono. Ang koto kada khukya hinwi. Hape de haje mai ko kudi ta. O. Thakla be. Ang kotor singphung khukna. Ayang singphano khuk phaijakliya. Hwnkhe friends, chwng tabuk chwng khuklainai. Khugwi yakwi ready khe tongnai sari gose chalainai. Khe ani vlog to tei log rwliya oro pairi simana tei next rogo jora ma phaikhe teisa kotorma amorok norok nugwi mai phirino. Tak kwnwi jaga thangnai jaga tongo tini somosya tongwi thanglailiya ta. Khe aphuru thangphuru bo mankhe norokno taisa phunuk phirino. Khe tini jora tei aswkno friends song, next vlog o taisa malai phirino. Jodi no ani tini vlog no nok chajakha ba kisa like khai kwlangdi tei kwtal wngkha ta subscribe khaidi. Khe next o kaham khe kotor kotor mankhe malai phirino norok bo teisa. Khe tini jora tei aswkno friends song jotono sari kaham.